ol doktora kançengel düşkönü vallahi cerdi duyladı barbar edip hıyladı erkek beken kız beken mağa kaçan haydat deyip baybiçe jaşı tıйбады kırı sağla katınga erkek eken degende esen tanıp çıyırdı jatıp kaldı soroyup baybiçeye netti deyip martu basıp gitti deyip kadının bari çoçudu baybiçe başı götürüp esinceyi coşudu hantangda bay kadınlar anıkta görçü kapırlar cerden alır tezdeydi tambıldan zayıbı kendini özüm kesteydi Orum oğlum kolga alır, orayın desip Allah'ını, hoşo kezdip bu bağla, on kolun sorup Allah'ını, koku yağla gitti deyip, 30'дағы gitti, kolun sorup gitti deyip, kanım canayta salgağını, bakırıp japkan bağlağını, baktölü cerden algağını, 15'tegi bağlağday, kötörgündü salmağı, bir geleneke buddayım, bir rekeli bağlağını, közü katkan baktölüt, kötörüp öp Allah'ını, üst karınaydı udağlap, ozandıra salgağını, balana alıp çıyırdı, ondan çekin salganda, adegedi süt çıktı, ikincisi salganda, hemçeyirdi, doydun bu, suyunçuğu bay jakıp, kırk karbozu baylağın, kırk yılgıdan bir dalbay, hanesik jorun kaynağın, hakkır ayı akbalta, kadının karıptır, kara baskan sulaka, kara samçı kudaydı, toyun bağın topor var, kudalap жүрgün kullar var, mankör bögün jakır var, ayla жүрgün zökür var, kuroş tuğan komşu var, koya bumağa uşular, barbadım da albadım, hazır atkan yengenge, kelbek meni darmanim, kança gündü sol jakta, karalaşıp görösün, kana senin ağlanın, mına menin olcom dep, ekeleçip bir çeken, sulaka жерге salgаны, barmak boldu akbalta, barmayмын деп айта албай, байланып турган көк жолок, басы кылдым шайтандай, абалды чалып бок жоюп, атанып чыкты чок жоюп, айылга жакын көп сөйгө, азганақты жабырда, аткалакты шабырда, кара жалы кулады, аксу колум толуптур, шырағын оңдып шып беріп, тұмшуын сығып телшедіп, енесені ерчетіп, отырған екен бай жақып, ақбалы көру ақырды, сүйінші деп бақырды, айтқанымды тойыншы, бақсылы жақып сүйінші, қарығанды бай бичен, қабылан тапты сүйінші, аныққанды бай жақып, ертен таны оң олды, сүйінші ақбалта, алтын алым бір қалта, қамбар бозын үйрені, қалап тұрып тоғыздал, айталадың етелі, ей, тезірек үйге жетелі. Para geldi. Yemen